Oui, je peux savoir c'est quoi ça? Pourquoi je me fais arrêter à chaque fois comme ça? Hein? Parce que c'est systématique maintenant. Hein. À chaque fois, je me fais arrêter. J'aimerais bien savoir pourquoi à chaque fois. Voilà. À chaque fois, يحبسونا. Oui, Nasser, ça va? Je te dérange pas? Alors, on vient d'arriver et là-bas, arrive. مازال ماما J'ai rien compris. Je comprends rien à la base. Monsieur, je peux savoir vraiment pourquoi on m'arrête à chaque fois? Non mais c'est systématique et on ne me le dit pas à chaque fois. Donc... Comment? C'est le cas de passeport. Non mais vous pouvez me dire au moins pourquoi, parce qu'à chaque fois c'est systématique maintenant. Posez-lui la question. Mais personne ne répond jamais. On ne répond jamais. Donc j'aimerais savoir. On me parle d'usurpation d'identité, on me parle de double passeport algérien, et je vous cache pas, je commence à en avoir marre maintenant. Parce que c'est à chaque fois, ça fait quand même la 7e fois. Donc j'espère que je peux avoir une réponse. Vous pouvez lui demander, monsieur, quand même? Monsieur, je peux savoir pourquoi je me fais arrêter à chaque fois, là, à l'aéroport? Ça fait la 7e fois. Je sais pas. Je ne sais pas qui vous êtes, je sais même pas pourquoi. Rachid Nekkaz. Vous pouvez pas vous renseigner parce que votre collègue est... Ah, comme ça, non, j'ai pas de... Ça fait 7 fois que je me fais arrêter dans les aéroports. Ça fait beaucoup, quand même. Madame. Ça serait bien quand même d'avoir une explication. Mais vous pouvez pas vous renseigner? Ça fait beaucoup quand même, je trouve. اسمعوا اسمعوا هكاكم تشوفوا بعينيكم. Monsieur, vous pouvez me renseigner, s'il vous plaît, là? Dis-lui que c'est bon, dis-lui que c'est bon au FS Plaza. Excusez-moi, monsieur, vous pouvez me renseigner, s'il vous plaît? Monsieur, monsieur, vous pouvez me renseigner pour me dire ce qui se passe? Un collègue vous le dira tout à l'heure. Parce que vous savez, j'ai l'impression de vivre dans un régime stalinien, là. On ne me dit rien du tout. Ah, le régime stalinien, vous voulez vous dire, au bout de la première fois que vous avez fait monsieur, monsieur, vous aurez déjà été au goulag. Ça fait 7 fois qu'on m'arrête, on ne me donne jamais d'explication. Je sais que c'est dur, mais il faut poser ce mot. Mais c'est quand même bien de savoir pourquoi on nous arrête quand même. On est un Je vous État. ai dit, pour la quatrième fois, vous verrez bien avec la personne qui vous a reçu. C'est cette personne-là, ici. Voilà, la personne est là. Bah, là, donc, vous attendez. Et on va- Mais j'attends quoi? Dites-moi simplement. Passeport. Mais dites-moi ce qui se passe, c'est tout. Ben, elle vous dira. Mais pourquoi vous ne me le dites pas, vous? Vous êtes assermenté. Parce que j'ai pas votre passeport et voilà, c'est tout. J'ai Mais pas- c'est vous qui m'avez arrêté tout à l'heure à la J'ai pas part. arrêté, c'est pas moi qui vous ai contrôlé dans l'objet. C'est vous qui m'avez amené Oui, je vous ici. ai amené parce que mon collègue m'a dit de vous ramener au poste, c'est tout. Mais Après, j'ai dites-moi, j'ai mais transmis. dites-moi pourquoi après, c'est Patientez, tranquille. c'est tout. Vous voulez pas me dire pourquoi? Non, je vous dirai pas. D'accord. Vous voulez pas me dire? Ok, intéressant. اي شو تفكروا؟ قال لي دخلي نعطيك je sais pas واش عطاني نسمع فيه. Allô? Ouais. Bah, je sais que vous étiez là hier. En fait, c'est pas l'OPEP directement, mais il y a des employés qui font des contrôles des peintures le soir. Mais pour le moment, ils sont pas encore arrivés, donc je sais pas s'ils sont là ce soir. Bah, hier, ils sont arrivés les coups de 22h30. Ouais. Mais après, hier, ce qui s'est passé, c'est qu'en fait, on les enferme, mais eux, ils appellent Texas pour qu'ils viennent les ouvrir dans notre. Non. Non, ouais, en fait, hier, on a ici, ils avaient fait passer de temps en temps, mais Bonjour. Vous allez bien? Ça va, merci. Ça va, الحمد لله. Bien. Ça va, j'attends. J'attends. Je sais pas ce que. Il y a des recherches. Oui. Madame, je vous remercie, mais j'ai besoin vraiment d'une explication maintenant. Madame, écoutez-moi, ça fait 7 fois que je me fais arrêter. À chaque fois pour une histoire de double identité, double passeport. Bah, il faut qu'on vérifie. Donc J'ai après, j'ai porté pas plainte et là, vous m'avez demandé le passeport plus le billet. Je suis obligée de voir. Mais oui, mais il faut me dire pourquoi. Parce que j'en ai marre de me faire arrêter à chaque fois, madame. Vous pouvez comprendre ça quand Je même. peux vous comprendre, mais moi, je Alors ne suis qu'est-ce pas qui se en passe? mesure Est-ce de qu'à chaque fois, je me fais arrêter par la police comme ça? Ben, voyez par rapport à votre Je dois voir à qui? passeport, le service qui vous délivre les passeports. L'Algérie, c'est ça? Donc c'est l'Algérie qui a fait le coup, c'est ça? Non, je vous dis de voir avec eux si vous avez un problème d'identité, de double identité, voyez avec eux s'ils ne peuvent pas résoudre. Alors à Alger, ils m'ont dit j'ai aucun problème. Ils m'ont dit que c'est vous qui me créez des problèmes. Voilà ce qu'on m'a dit à Alger. Mais voilà, moi je ne suis pas en mesure de vous donner plus Non mais je vous donne la réponse d'Alger. Alger me dit c'est la France qui cherche à vous faire des problèmes. La question, alors. Oui, mais moi je vous pose la question à vous. Je vous dis que je ne suis pas en mesure de vous donner plus d'informations. Mais moi j'ai porté plainte ici, au TGI de Paris. Ben, ils vont vous donner une réponse. Bah, attendez, je me fais arrêter, ça fait 7 fois déjà, madame. 7 fois. De 2 à 12 heures, ça fait beaucoup quand même. Je veux savoir si je suis bienvenu ou malvenu ici. Il faut quand même, j'ai le droit de me poser cette question. Ben oui, mais je comprends pas pourquoi vous m'arrêtez à chaque fois. Pourquoi je suis fiché? Pourquoi je suis fiché? Monsieur, prenez vos affaires et prenez la sortie, s'il vous plaît. Vous voulez que je parte d'ici maintenant? D'accord, ok. Merci beaucoup, madame. Donc j'ai une question, c'est ça. Donc pour vous, c'est Alger, c'est ça? Là, vous prenez la sortie. D'accord. Merci. Je passe par ici, là? Ça marche. Alger. شوفوا les autorités اللي داروا لك ال passeport. Bon, bah oui, merci. Apparemment, on m'a dit que c'est Alger qui a fait un double passeport. C'est grave quand même, non? Vous voulez pas me dire ce qu'il y a exactement? Franchement, pardon. Vous pouvez me dire. Ils m'ont dit qu'apparemment, Alger, ils ont fait un double passeport. Non, mais de toute façon, ici, nous, on n'a pas accès à votre dossier, monsieur. Mais vous, il y a marqué quoi sur l'ordinateur? Il y a marqué quoi? Non, mais moi, comme je vous ai dit, c'est une simple vérification, monsieur. Oui, mais là-bas, ils m'ont dit il y a un problème de double identité. Bah, ils en savent plus que moi, alors. Mais vous, par exemple, quand vous m'avez pris mon passeport, il y avait marqué quoi? Non, mais ça, c'est. Ah, vous pouvez le dire, il n'y a rien de confidentiel. Mais non. C'est entre nous. Mais non. Vous voulez pas me le dire, c'est ça? Non, mais juste info, c'est quoi le problème? Parce que ça fait 7 fois, vous savez. Non, mais je vous dis, monsieur, c'est un simple contrôle pour moi. Un contrôle, à chaque fois, c'est répétitif. Donc, c'est pas un simple contrôle. Un simple contrôle. Ah, vous ne voulez pas m'en dire plus? J'ai compris, ça marche. Merci beaucoup. Au revoir. Bonne soirée. À bientôt. Ah, يا الشعب الجزائري، يا الشعب الجزائري، يا الشعب الجزائري. Bon, incroyable. مليح direct، هكاك direct تسمعوا كل شيء. تسمعوا كل شيء، ما نخبي لكم والو. Voilà, je ne vous cache rien. قالوا لي بلي الجزائر دارت الضربه هذه. سمعتوها؟ قالت لي شوفوا مع les autorités algériennes دارت لكم le passeport. En gros l'Algérie. والجزائر ما بغاوش باللي نقدم الشكوى. ما عييت معاهم قالوا لي لا، قالوا لي بلي فرنسا هي راهي دير لك مشاكل ماشي حنايا، وفرنسا راهي تقول بلي الجزائر. Donc شكون راه يقول الصح؟ شكون راه يقول الصح؟ C'est grave والله لا كارثه. راهم يديروا لك البوله A B B A B B A. Donc voilà. Donc à chaque fois يحبسونا في المطار هنايا، بصح في الجزائر يقول لي لا حنا ما عندنا حتى مشكل معاه، tout va bien. وهنا يقولوا لي بلي الجزائر دارت الضربه هذه. Alors j'ai déposé plainte. J'ai déposé plainte déjà. Donc au tribunal de grande instance à Paris، بصح في البلاد ما بغاوش. قالوا لي لا حنايا ما نستقبلوش الشكوى تاعك، on n'accepte pas ta plainte. Voilà, tout est clair. من بعد ما تقولوش باللي راني ندير les inventions، راني نخرج هذا المشاكل من راسي. شفتوا بعينيكم. تحية ال live، فهمتوني ولا لا؟ Oui, je vais prendre un avocat, Houda, je vais prendre un avocat. Un avocat à Paris et à Alger. Voilà, راهم يحوسوا يديروا لنا مشاكل في الهواء. فهمتوني ولا لا؟ On va voir, c'est Karim, Bougie. On va voir. Déjà, d'abord, نستناو الملف ترشح. On va voir d'abord le dossier de candidature تاع التشريعيات ومن بعد نشوفوا. ومن بعد les étudiants algériens وجدوا روحكم le 30 avril à 13h. On va faire une grande manifestation des étudiants de toute la France. Je mets donc نكري لكم طوبيس بهجو 30 avril à 13h devant le ministère du Travail dans le 7e arrondissement de Paris pour demander le changement de la convention franco-algérienne et notamment l'autorisation de travail pour les étudiants algériens. Donc, préparez-vous les étudiants algériens ici. En France, vous êtes 26 000. Nous allons tout faire. Tous les 3 mois, nous allons organiser un rassemblement devant le ministère du Travail ici à Paris pour demander la modification de la convention franco-algérienne afin de vous autoriser à travailler. Parce qu'aujourd'hui, توانسة يخدموا، مغاربة يخدموا، شناوة يخدموا، كاع يخدموا، بصح الجزائريين مساكين يزيروا عليهم. Donc, Inch'Allah, لازم تكونوا بزاف. J'espère que vous serez au moins 1000 étudiants. Je mets à disposition encore une fois des bus dans toutes les villes universitaires françaises. Donc, soyez au moins 50 et je mets à disposition un bus. Donc, n'hésitez pas à me contacter, envoyer un mail. Ok, وجدوا رواحكم، زيروا رواحكم، وهذو هما الحقوق تاعكم. Voilà، زيروا رواحكم. على بالكم في هذه الدنيا اللي ما يزيش روحه ما يدير فيها والو. Donc si vous voulez que vos droits soient respectés, il faut vous mobiliser. Voilà, message à tous les étudiants algériens de France, ils sont 26 000. Organisez-vous, contactez-moi, je mets à disposition des bus dans toutes les villes universitaires, Lille, pression sur le gouvernement français pour faire modifier la convention franco-algérienne concernant l'autorisation de travail, la modification de statut, et c'est comme ça que vos droits seront respectés. Donc زيروا رواحكم. Voilà، رانا في alors في بالي الجهه الاخرى. Hop là، voilà. هذه هي الدنيا. دارونا كالبوله يلعبوا بينا. قال لك double passeport، ها oui، double passeport. Double passeport. علاه يديروا double passeport؟ حوسوا يخوسوا فيا. يديروا لنا مشاكل. سقساتني ال passeport، سقساتني ال billet، علاه يحوسوا في ال billet، علاه يحوسوا ال passeport؟ Quelle est la raison؟ Voilà, tout est bizarre. Mais on est là, on lâche pas. 20 سنة كيما هاك ان شاء الله، وجدوا روحكم يا الشعب الجزائري. يا الجزائريين، 20 سنة كيما هاك، H24، 365 يوم على 365 يوم، 20 سنة كيما هاك، pendant 20 ans comme ça. يا الحكام بركاو من هذو المشاكل هذو، حشموا على رواحكم، بركاو هذا الزيكزاك تاع les doubles passeports وتاع المشاكل تاع ربع دورو، فهمتوني ولا لا؟ Ça sert à rien du tout. Je n'ai rien à cacher et je dirai au peuple algérien tout ce qui se passe. حاجة ما نخبيها، فهمتوني ولا لا؟ حاجة ما نخبيها. Et par rapport au dossier تاع monsieur Tahar Missoun, le député de Médéa, راني معاك يا سي طاهر، فهمتني ولا لا؟ وفي المحكمة الإدارية نكون معاك إن شاء الله، يا ما تخافش. OK؟ سي طاهر ميسون ما تخمم والو. الحمد لله تسلك، وان شاء الله يخلوك ترشح روحك. OK، بنتفاهموا مليح. Parce que je respecte beaucoup monsieur le député Tahar Missoum. C'est le seul député algérien qui est venu aux obsèques de ma maman الله يرحمها، جا للدوار وحده ويعطيك الصحة. فهمتني ولا لا؟ يعطيك الصحة ورانا معاك ونجي عندك القصر بخاري كيما بغيت، وان شاء الله نكون معاك امام المحكمة الإدارية ان شاء الله كي تقدم الشكوى تاعك. السلام عليكم، ça va؟ خير؟ الحمد لله، صحيتو، bon courage. Voilà, les Algériens partout. Donc voilà, la vie politique est un long combat، ماشي حاجة سهلة، بصح لازم واحد يبقى مع les principes تاعو، لازم واحد ما يتبدلش. وكي قلت لكم انا ما نديرش السياسة باه نربح دراهم، انا دورو ما نديش من الجزائر، فهمتوني ولا لا؟ Je ne prendrai pas un seul centime, pas un seul dinar de l'Algérie. ان شاء الله لو كان ندوها دورو ما نديهش، فهمتوني ولا لا؟ كاع المساكين اللي ما عندهمش، فهمتوني؟ في 48 ولايه. Donc je n'ai pas besoin de faire de la politique pour gagner ma vie، الحمد لله. Voilà, je fais la politique parce que j'ai des idées, parce que j'ai des convictions et parce que j'ai envie que l'Algérie soit un pays moderne duquel je serai très fier et duquel nous serons très fiers. أنا ندير سياسة لأن راني باغي باللي الجزائر تكون بلاد اللي تقدم ونفرحوا بها، وجيل جديد يفرح بها، وجيل تاع الشباب يقعد في البلاد ويسقم البلاد معنا إن شاء الله ويفرح بالبلاد. هذا هو الهدف تاعي، هذا هو الهدف تاعنا مع السي لطفي دراجي coordinateur مع tous les représentants en Algérie, à l'étranger. Voilà, c'est notre objectif. هذا هو الهدف تاعنا. على بالنا باللي ماشي حاجة سهلة، على بالنا باللي يليق الوقت، يليق الصبر، يليق الخدمة تاع كل يوم، ولكن رانا صابرين وربي كبير إن شاء الله. Donc voilà, préparez-vous les étudiants le 30 avril إن شاء الله à 13h, c'est un dimanche, devant le ministère du Travail. ما تخافوش، راني معاكم. و les étudiants اللي راهم في الجزائر، اللي راهم يديروا la grève de la faim، بتفهموا مليح. انا مانيش باغي بلي تموتوا على جال. على جال هذا المشكل تاع الجامعه. راني باغي باللي يديروا مظاهره سلمية مع كاع les étudiants تاع Alger وتاع 48 ولاية باه حقوق تاعكم يحترموهم ويستعرفوا بهم. فهمتوني ولا لا؟ Donc je vous soutiens, mais ne faites pas de la grève de la faim, ça ne sert à rien du tout. Faites des manifestations pacifiques pour faire reconnaître vos droits avec tous les étudiants algériens. Donc voilà, هذا هو ال message تاعي، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. Donc ce samedi déjà à 15h, la marche pour le Grand Maghreb, pour enfin installer la paix en Libye, c'est notre voisin. Et donc c'est à 15h devant le consulat d'Algérie à Paris. Et demain, je ferai une vidéo de résumé. Voilà. خاوة، تهلاو في روحكم والسلام عليكم. Dernier mot, hein. تحية للأمن الجزائري في هذو 3 أيام خلوني نشرب قهوة في مسخالي، في وهران، في الجزائر. Vraiment يعطيكم الصحة. Voilà, je tenais aux forces de sécurité algériennes qui m'ont donné un peu plus de liberté cette fois-ci. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Voilà. C'est pas grave si dimanche c'est fermé, c'est le principe qui compte. أيا تهلاو في روحكم والسلام عليكم.